Mwaskofu we ekerisi ye kanisa ya Catholic en county ya Kisii umanyikaine buna Joseph Mairura Okemwa nigo ritukoria rero habwatania chinyangi cyobwamo ime parish ya St Augustine Otamba igikoragwo no musasiroti Paul Nyambane chinyangi 52 nigo cyabwatanigwa habwase bono abarai ao banyarako babagwikirana urikito Dominic Onderi Nyabuto no ari ngasomo igoyo agotumanya senchero y'ubikirana Omogoko nigo bwata inseme ekerisia gia St Augustine Otamba kigotoka ase ward ya Kisii Central miye bunge ya Nyaribari Church ase county ya Kisii maiga yo mwaskofu kanisa Katoliki yo mwaskofu Joseph Mairura Okemwa kubwata ni chinyangi wetani ya 52 ime ekerisia keiga asoboteni bwa Father Paul Nyambane asaba Kristo bange banyakwa bagwa esokya na gwakabuya ase gekore keiga Mwana na Roho Mtakatifu. Abanyangi bali banyarako bakubwatanirwa ari tukerigalera ningo bakabuya so mwaskofu Joseph Mairura Okemwa asengenjo niganyarako bako bari sacramento ya matrimonio ili banyarako bagosaba ase myake menge ngongo bakira buya mono asogo tiga kigasye ino gocha korasudia ase nyangi yeli tukoria rero enyangi eye yabeire ngaki entambe tokonya konagana ngango ikatore tote bantu bwatikende lakini bona chinguru kya Nyasaye yatosukiri mpaka twaikeire iga muchiama si wedding twakoreira abomo twakana ando asomo piece of itogotobwatani teri raisi lakini yanyarekane no mogoko manene ritukoria yarire buya itwariria matuka mange bona twanyorire nyangi eye asenjere ngia twagokire egetige utambaga twabera abakristo asante sana bali baikira nigo bakabuya gyokara nigo bateba ngambanya kora chinyangi chinyinge gwetania AM asibanyarako bagochengera egekore kigase ritukiriga rero asibatega no mogoko no mochengo banyako bakorra nako bakirori asinyangi echiga abasaye baminto abantu baminto bali muri isikabu bone nzira yatire yo gukora enyangi utari gutumeka kibesa chinyinge nabona ariko basabanga mwensi bone bange mukore chinyangi bono muroche turi gutumeka expenses chinde ase chinyangi so father mbi yamono nande tuagokire moneke ntwanya gokeroreke kaki father seseniwa kegerewe ngakiri bango nyomana metime banyomana takiri ritukoria rero igo banyomana saritari ya Nyasaye ase biso bwari ngina basasiroti bare ngororo ibangura ne namye moneke kegerewe gonde no moko mogoko monene nde no mogoko bagano je naira chikuleje bara 2027 parish Otamba yetarakoro mwaka kuri nyarutwa bagyo koigura niga bange bakire buya aso musasiroti intenera musasiroti Father Paul Nyambane asengencho niga nyarako ba ogosomya eseminengia asabe gabanyarako ba kore nyangi na koro kichingikira chingi cyoburayi asabange bake buya so musasiroti yokora niga nyarutwa ba okobaleta na kobasomya asenjere yobwikiranu Togo segeta Father Paul Nyambane agendera somo ikoyo iga korigia abantu abange egere banyarako so mugando Nyasaye nande togwakabuya ase Soko TV asengento no yarenge last year na lera no toramana barabu tokubali ngambia mono egetaseni kyabo kegenderera gukora emirimo butambe jase nyangi yane na nyirigiria se myake menge twaiteira matemo makongu bona siwe ikeire Nyasaye tokonyire twabwataniwe akingwa kera fato mito fata Paulo Nyambane asemire matakoreire baka twikirira tukoria rero twarokirwa abakristo be kanisa y'Otamba abarai abo bakora no deputy governor we county ya Kisii omoskela ijobebo nigo banyarako bagwikirana asomo igoiga asibanyarako bagwakabuya asomo sasiroti Father Paul Nyambane umwaskofu Joseph Mairura Okemwa asengencho kwarigania omorobero iga na konyokora asenjera maskani fike hapa niweze kukusalimia na vile vile msalimie maharusi wote waliofunga harusi katika siku hii ya leo. Baba Askofu Gorungina ngaliko tukogotaiga na nakororeke gadikenga na swanya muneke kinyangi Sacramento ya matrimonio ya kabari kwa kikuruga ase parish ya St Augustine Otamba yera ndasoboterirwa ya musasiroti Father Paul Nyambane ase ritukeria rero chinyangi wetani 52 cyanya ko bachiko bwatanirwa no mwaskofu we dasi ya Kisii omwaskofu Joseph Mairura Okemwa
bosi nigo banyarko bago bakabuya serutikeri gari rero andake bonse banyako bago sabanyako bago cha ase kanisa na kwereta kulika buna abanchi kuripoti senkia na mbemo gian Soko TV ko rugaiga ase kenyarigyo tamba kegotoka gaiga ase wodi ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari cha ase county ya Kisii eretera ne Dominic Onderi Nyabuto.